Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aye entong. Ini si Pitung. Iya, Nya. Alhamdulillah lo selamat ya, Tong ya. Tadi aye diselamatin sama si Entong. Makasih banyak ya, Tong ya. Sempet-sempatnya ngobrol sama sono, bebangkis mau kemari. Iya. Cepetan dong. Nah, gue punya ide nih. Kita lapor ke Mami nih. Iya, terus kita pura-pura aja sakit perut. Abis dipukulin sama Pitung, iya nggak? Iya. Iya. Yaudah, yuk, kita yuk. Anak apa, Kie? Aduh, Mami Nek. Perut Mamet dipukulin sama Pitung. Pitungnya ada dua. Iya, Po. Bahkan si Pitung sama Po Zaki ya lolos dari penjara. Hah? Pitung ciri kerja ya bebas? Iya. Demang Sobri kerjaannya nggak sih, ha? Masa orang beres sih? Lu tawanan? Fred. Ayo, mana Demang Sobri? Cepat. 160, 170, 100, 200. Bangun, bangun. Enak aja tidur. Ayo, pusat lagi. Aduh, Demang. Apa tega amat sih, Demang? Ada apa? Kayak orang kesurupan gitu. Fred, nei, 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 nei. Orang Holland tidak kenal kesurupan. Aduh, Ada apa nih? Di sini? Hah? Sini datang ke sini untuk melaporkan. Koi tidak tahu si Pitung cilik tahanan koi sudah kabur. Hah? Pitung cilik masa kia kabur dari penjara? Iya, Demang. Ya, Demang. Gimana sih jaganya? Dan koi tidak tahu kan, si Pitung ada dua. Si Pitung yang di penjara dengan Zakia dan si Pitung yang palsu tadi bertarung dengan Mamit. Koi tidak tahu kan? Hah? Opas! Siap, Demang! Lu nih nggak jaga ya? Zakia sama Pitung cilik udah lepas. Ah, ilah Demang bagaimana sih? Tahu kan dari tadi kita berdua disuruh tune up. Jadi gua tolol, bego. Push up, push up. Sungguh terlalu. Lu berdua sekarang cari, ya. Zakia, Pitung cilik, termasuk Haji Nepin. Lu tangkap, lu bawa sekarang, ya. Sekarang nih? Iya sekarang, emang besok. Iya. Udah jalan. Iya. Tapi jangan kasar-kasar sama Pitung. Iya. Laki baik ya. Rangkeng aja tuh Demang. Iya, biar Bang Pitung lagi pergi ngelawan penjajah. Kita doain aja ya, semoga Bang Pitung menang. Buset. Pelan-pelan, tak gua kena. Waduh, aduh. Overdosis. Dah. Overdosis kelebihan obat. Overdosis. Waduh, Po. Kentut empok nyaring banget, udah kayak bom. Heh, mau ngapain lo kemari? Gue kagak sudi ya, warung gue diinjek sama kaki tangannya Belanda. Pergi lo sana. Ayo datang kemari, ayo mau nyari lutung cilik. Ya nggak? Ya. Pitung, sungguh terlalu. Ah, gila, sama aja. Di mana si Pitung kecil itu berada? Hah? Kagak ada. Sekarang Po tinggal pilih, hah? Pilih nyawa atau cinta. Gila. Pilih nyawa atau harta. Lah, Empok kan kagak punya harta. Muka wadon lo. Kagak ada nyawa, apalagi cinta. Nih, lo makan nih pisang nih. Lah, kalau nawarin mah pisang-pisang aja, Po, jangan pakai pisau. Ah, ampun, Po. Po, jangan, Po. Sama pisang aja takut. Waduh, waduh. Jangan enak-enakan ngejogrok di mari sambil ngopi. Oper dompet. Muka lu, kecopet. Mau ngapain lo kemari? Kong Haji. Di mana itu Pitung cilik? Hah? Suruh keluar. Ngapain lo nyari yang nggak ada? Yang di depan mata lo aja nih sekarang nih. Haji Naipin hadepin nih. Dah. Buset. Macem. Hei, Ji. Jangan suka makan begado-gado, duit seperak gua tukarin. You jangan sok jago bergerak, gua gamparin. Ji, asal tahu aja. Jangan suka makan gado-gado. Gado-gado makanan buaya. Kalau Bang Haji merasa jago, langkain dulu mayat. Dia Bang Haji. Sama-sama. Wah, gua mati hidup, gua kepet lu. Gue emang suka gado-gado. Apalagi yang nguruknya seorang janda. Gue memang sok jago. Apalagi ngadepin lo nih. Ante-ante Belanda. Nih, lo lihat nih. Kagak kok Haji, kagak. Ayo cuma ngasih tahu, ada kang gado-gado enak banget. Tom. Enak kok Haji. Waduh, janda yang bikin kok Haji. Ada apa Pak Haji? Jam 2. Ya, dia kembar begitu. Kita sendiri aja kojor, apalagi berdua sama kembar. Biangnya. Sama biangnya. Sono lo. Iya. Pitung ame lutung ya. Sekarang lo nggak bisa kemana-mana lagi. Yeah. Cuplis, keluarin. Iya. Tom. Tenang, tenang, Pak Haji, tenang. Masya Allah. Jago lo, Tong. Alhamdulillah. Hebat lu, Tong, Tung. Makanya jangan belagu lo. Baru jadi Belanda gadungan aja udah so tau lo. Makan tuh salak Belanda. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ayo, Entong. Ini si Pitung. Iya, Nyak. Alhamdulillah lo selamat ya, Tong ya. Tadi ayah diselamatin sama si Entong. Makasih banyak ya, Tong ya. Sempet-sempatnya ngobrol sama sono, bebangkis mau kemari. Ya udah, kalau gitu Entong pamit dulu ya. Kan tugas Entong di sini udah selesai. Tunggu dulu nih. Topi, peci lo sama sarung lo nih. Gue balikin. Udah, peci gue nggak usah dibalikin sama sarung gue. Buat lo aja. Ya udah. Wah, ganteng lo, Tong. Kemana? Ini kemana si Entong nih? Hah? Tong, kalau dia bisa ngilang, Tong? Kagak tahu kok, Mak. Waduh, pusing deh gue deh. Duh, ini si Entong kemana lagi ya? Ya, Bang. Bener nggak? Si Entong hilang di sini? Hah? Bener Pak Sabar. Ayah kagak bohong. Sumpah, ayah ngeliat si Entong lagi pakai sarung, terus hilang. Ngilang. Ah, ngaco-ngaco aja. Bukan murimnya Pak Sabar. Nah, setan hilang. Kalau hilang beneran gimana? Kalau diem, nggak rame. Wih, ada emak tuh ngapain? Kemana aja sih, Tong? Ya Allah, Mak udah mau copot nih jantungnya nyariin lo. Aduh. Tadi Entong abis ketemu sama si Pitung Cilik, Mak. Pitung Cilik. Ah, ngaco aja lu, Tong. Pitung Cilik? Setahu gua adanya penyanyi Ah, berisik. Ada Pitung Cilik. Ya terus gimana terus? Hah? Gini ceritanya, Entong itu disuruh ngebantuin dia buat ngelawan Belanda. Hah? Gue nggak percaya sama lo. Gue baru percaya kalau lo buktiin sendiri. Ya, gue mau ngajak lo tarung. Ayo, ya. Mau ngapain? Aduh. Sakit, aduh. Tong, jangan diladenin, Tong. Aduh. Ya. Aduh, sakit. Ya. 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 Aduh. Nah, lo. Tuh, gua rasain lo. Oh, berani-berani yang lawan Sintong lo. Iya. Cepetan, Tong. Nah, gue punya ide nih. Kita lapor ke Mami nih. Iya, terus kita pura-pura aja sakit perut. Abis dipukulin sama Pitung, iya nggak? Iya. Iya. Yaudah, yuk, kita yuk. Sama apa, Kie? Aduh, Mami Nek. Pitung. Pitungnya ada dua. Iya, Po. Bahkan si Pitung sama Po Zakia. Lo